Dragi naše gledateljice, dobar vam dan. Dobrodošli u rubriku Potuži se Zuzi, Zuzi se potuži. Kaj ne? I danas sam pripremila zanimljivog gosta. Naš večerašnji gost je... Ko si ti? Ante. Ante, kaj ne? Kaj ne? Ko si? Ante. Ante, jako lijepo. Ante, ajmo pričati malo o tvojim životu. Ti si izašao iz farmice, a Simonica je ostala u farmici. Koliko je to na tebe djelovalo? Koliko je djelovala na mene to? Pa loše je djelovala na mene. Fali meni moja Simonica. Jako mi fali. Jako ti je falila. A reci ti, kada nema Simonice, kako tvoj seksualni život? Samo rukica, lulica u rukicu ili ništa? Ma ne, pumpa se, sve i onda čekam da Simonica izađe. A ti pumpaš, onda napumpaš Simonicu. Jako sam vesela. Reci, Ante, da li si, ova Simonica sad dok je u farmici, znaš, onda ona čuva svoju pesnicu za tvoju kiflicu, kaj ne? Je, istina. Jel tebe nervira ako se neka druga kiflica približi pesnici? Pa ne bi baš bilo vesel, da. Jel Mislim, da? Malo sam promatrala da se ovaj mali nabacuje, kako se zove, Dino. Ona gospodična Dino, da. Kako si lud? Da. Baš si lud, kaj ne? Gospodična Dino. Drugo što te moram pitati, svaka žena voli dati pesnicu svome mužu. Da li je tebi Simonica ikad rekla da ju boli glavica? Ovo nije baš, nije. Počastio na mužića. Dobro. I još jedno pitanje. Rekla je Simonica da tebi gljivice dođu na lulici ako ju ne čistiš. Pa ako Čistiš ne redom na čistim, lulicu. Bože moj, svima dođu, ali ja čistim lulicu, tako da nemam takvih problema. A na farmici nisi baš čistio lulicu. Nisam imao za one maramice mokre, pa sam se s njima malo pobrisal, pa je bilo dobro, ne? I još jedno pitanje za kraj. Svi govore da i ti voliš tvoju lulicu šetat po drugim pesnicama. Koliko u tome ima istine? Ma nema istine, pusti, ne vjeruj pričama. Nije. Ma nije istina. Što je važno za sretan život? Ista pesnica u istoj lulici ili biti čistiti lulicu na vrijeme? Pa često pročistiti kroz tu pečnicu od svoje ženice malo češće i onda ne bi trebalo biti problema. Ja ti želim puno sreće u daljem životu. I Pa, molim te, ako te šta muči, potuži se, Zuzi se potuži, te muči šta? Ništa, Đuži, nema nikakvih problema. A ko si ti? Ja sam Ante. Ne seri. Ne, stvarno, ne serem, ja sam Ante. Ozbiljno? Ozbiljno, da, ja sam Ante. Mogu provjeriti. Aj provjeri. Jesi, isti Ante. A lulica? Lulicu nema Ante dijeti. lulica. Lulicu Simonica. Čista, svaka čast. Žene moje, uspite svoga muža, očistite mu lulicu i stavite u pesnicu. Živjet ćete 100 godina ko ja. Kaj ne? Ko si ti? Ja sam Ante. Ante. Ja sam Ante. Ante. Ja sam Ante. Ante.